Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Акыт бзазагӏвчва почта хъвшараква рпны уыс щарда рзагвныргӏвитӏ, ауат рсабап цӏолата йрылархӏвитӏ. Албыргӏан апхьарта апны цифра пхьарасахӏат акӏвшатӏ, асабиква ужвыгӏанчӏви технологияква ргӏа рсабапща тшахьадыргӏвазатӏ. Адуней йгӏаквылтӏ зыхьыз бергьыльыз айъазагӏв, агӏвычӏвгӏвыс ду Айсан Мухӏамад йынхара-бзазара йагӏарбагу акнига. Йагӏвсыз ахваша Къарча-Черкес Республика апарламент й43-хауа сессия акӏвшатӏ. Апарламент аспикер Иванов Александр унашва зхъицӏуз айззара аурала азцӏгӏара 27 йрылапштӏ. Рыцӏа хъадата йызлачважваз ауысква йрыуапӏ Хвытӏа аюрист цхърагӏара задза йауаш абзазагӏвчва рпхьадзара йаладырхӏаз. Йгӏвбахауа, йхпахауа апхьараква рымщтахьла Къарча-Черкесла амедицина страхование 2023-хауи 24-хауи асквшква йырзалхызлуш абюджет ашӏыпӏа хабза проект лырхтӏ. Асабиква йгӏарыртуа ахчаква апенсиягьи социал фонд йагвындыргӏвуашта йщаквдыргылтӏ. Адгьылква йырзынарху хабза йгьи хӏреспубликала атдзагвгылаква рырчӏаджьра йрыквыргӏапсуа ахабзаква псахраквакӏ ддрайдзатӏ. Декабрь 13-и 14-и рагӏан Москва апны Россия Федерация ауагӏахъаква рцри бызшваквала арыпхьагӏвчва злаз йапхъахауа акъральыгӏва съезд акӏвшатӏ. Айззара далан Къарапагва апхьарта абаза бызшвала арыпхьагӏв Дахӏчыкъва Ида. Ауи йапшым анархараквала асекцияква дрылаз акӏвымкӏвагьи йадылгалыз адоклад дгӏапхьатӏ. Абаза бызшва гӏахчара ауыс апкъ йтатала пхьарасахӏатква шакӏвлыршауагьи амастер-класс гӏалырбатӏ. 280 делегатта йаъан, ауаъа апны ауат йрыуата 141 гӏачважватӏ доклад рымата. Ауагӏахъаква Россияла 75 регионта йгӏартыцӏын ауаъа апны йгӏайыззатӏ. Асъезд ззынархаз йапхъахауата Россияла ауагӏахъа рцри бызшва, литература йрыму арыпхьагаква, ауат йызланхауа, рынхара йапщылакву, ррыпхьаща йапщылакву зымгӏва ауат йрыквгӏашӏастӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Россияла ауагӏахъаква зымгӏва рцри бызшва ахчара йапхъахауа хачӏвыта ауи гылан. Ауи акӏвымкӏвагьи арыпхьара апны йгӏадрысабапуа мультфильмызтынгьи текст гӏачважвагата йрыму апхьарасахӏатква йгӏадрысабапуа дасузлакӏгьи, дасу йапхьарасахӏат шакӏвйыршуз, рыцӏа хачӏвыта йгӏаликӏгӏуз, рыцӏа джьащахъварата йчпуз ахачӏвква зымгӏва йгӏарыквчважватӏ дасузлакӏгьи. Йапхъахауа атшын пленарное заседание, йгӏвбахауа атшын апны йпщбахауа асекция салата сгӏачважватӏ. Сара стема абаза бызшва арыпхьаща, ауи атшауацӏнарыхща йгьи ахчара, ауи акӏвын, презентациягьи ацта йсыман. Ауаъа апны ауагӏахъаква йыгӏвнакваз зымгӏвагьи йджьарщатӏ абызшва, хӏцри бызшва абаргвыра, баргвырата йалаз, ауи акӏвымкӏвагьи хӏбызшва алфавит, ажва ахвтан, ауи йалкӏгӏата йджьарщадзатӏ. Урышвла йсхӏвапӏта, твёрдый знак, хӏа хӏпны ы бжьы гӏахӏнатитӏ ауи. Ауи ахӏарыфла йгӏалагауа ажва швшпагӏапхьауа рхӏван азцӏгӏарата йгӏасыртатӏ. Йрасхӏвтӏ абыжьгьи ауи апш хӏарыфла йгӏалагауата ажва щарда шхӏымазгьи йгӏаргвынсыргӏвын швабыжта йджьарщатӏ. Албыргӏан апхьарта апны ацифра пхьарасахӏат акӏвшатӏ. Йбыжьбахауа акласс апхьагӏвчва ауыжвгӏанчӏви технологияква рапхьара апны йшгӏадрысабапуа цӏолата тшахьадыргӏвазатӏ. Ари атшын Газгешева Марина йлырцуз информатика пхьара сахӏат ансимшы йакӏвлыршалауа йгьапшмызтӏ. Ауи ззынархаз авидеотехнологияква ракӏвын. Апхьара сахӏат йгӏадрайгватӏ хӏреспублика арыпхьарала министерства анхагӏвы Кубекова Асият, Абаза район арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира йгьи апхьарта аунашвачпагӏв Шай Фатима. Апхьара сахӏат анджвыквырцӏа дукӏ йнамихуата ажурналист шӏа кружок йцауа асабиква асасчва разцӏгӏараква рзынадырхатӏ. Ауат йгӏарыртыз аджьауапква телефон гӏадрысабапуамца видео ахъырхтӏ йгьи апхьара сахӏат адзакӏвшуз монтаж рчпарныс рпыран. Ауи анхарала авидеотехнологияква шгӏадрысабапуа алагӏадырбара атахъын. Видеотехнологияква бзидздзата йырбитӏ, зымгӏва йырдыритӏ, амши гӏадза йхъырхитӏ видеоква, ауат редактировать рчпахитӏ, йаларцӏахитӏ, амаскӏаква рчпитӏ, ауарад ацӏарцӏитӏ. Бзита, бзи йырбитӏ ауи атехнологияква, карт хъыхраква, видео хъыхраква. Апхьара апынгьи йгӏарцхърыгӏитӏ ачӏвыйа йырчпауа ауат, ауи авидеотехнологияква хӏрыквчважвузтын, апхьара сахӏаткӏ хъырхта, ауи информатика анхӏчпауа асхъан йгӏахӏдырбахырныс, проект анырчпуш асхъан йгӏарыхъвитӏ ауи. Информатика гьахъазым, ахьанта апхьага сахӏатквагьи рпны йалапӏ апроектква, презентацияква, ауи дара йгӏарыхъвитӏ. Апхьара сахӏат аурала авидеотехнологияква ргӏарысабапща алкӏгӏараква йрылачважватӏ. Апхьара апны акӏвымкӏвагьи абзазара йызлагӏарыхъвуш, йызларысабапхуш гӏалыркӏгӏатӏ. Уахьчӏва Албыргӏан кыт апхьарта апны йакӏвхӏыршитӏ мероприятие дукӏ. Ауи цифровизация йапщылапӏ, йгӏадзынгылуа абанпараква уже азаман йаквыргӏапста йгӏабжьитӏ. Цифровизация зырхӏвауа зымгӏвагьи йыжвдыритӏ, йгӏакӏвызлакӏгьи ауи йакӏвшитӏ, ахӏсабиква йырдырра атахъыпӏ ауи йамгӏану, ауи шаланхуш, йгӏаунатуа, бзирата йгӏаунатуа. Ауат зымгӏва абар информатика асахӏатква рпны асабиква йддырдыритӏ. Уахьчӏва йгӏбатӏ абар асабиква видеороликква шырчпауа. Ауи авидеороликква щарда црахӏвапӏ, ауи абыжьгьи цкьазлара атахъыпӏ, йара изображениегьи цкьазлара атахъыпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи авидеороликква амальква щарда йузатитӏ, сиздырума, йузрыпшдзитӏ. Абауаса авидеороликква йшадынхалуаш асабиква уахьчӏва йгӏахӏдырбатӏ йшадынхалуа. Йара ауи асахӏат апны видеороликгьи йандыргӏалтӏ, интервью гӏахӏыквырхуамца асасчваква йаъакваз. Арыпхьагӏв йыззылбжьаз зынламкӏва абар апхьара сахӏат апны йгӏахӏдырбатӏ. Арыпхьарала министерства агӏащтӏыгӏв Кубекова Асият ахвыцква дрылабжьатӏ. Ауыжвгӏанчӏви технологияква йрыхьгӏвазата йгӏадзынгылырквын хӏреспубликагьи хӏкъраль шабгугьи сабап шазгӏаргуаш гӏалхӏватӏ. Ребята, дело в том, что в век высоких технологий перед вами стоит большая задача. Нашей стране для развития страны нужны Атехнология хӏагӏаква рлъахан швара швпахь хачӏв ду гылапӏ. Хӏкъраль атшауацӏнарыхра йацхърыгӏуш апрограммистква атахъыпӏ. Ауат ракӏвпӏ хӏуачӏвымш зпщылу. Атехнология амальква тшырзыжвбжьара ахӏатырла йатахъу алшараква зымгӏва швымапӏ. Швапхьа, апрограммаква гӏаншвырша, швара швакӏвпӏ хӏуачӏвымш знапӏылу. Хӏкъральгьи хӏреспубликагьи хӏаракӏвы технологияква ззыгӏарысабапуа чкӏвыныргӏа ртахъыпӏ. Уахьчӏва апхьара сахӏат джьащахъвата йакӏвшвыршатӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Швмурадква зымгӏва гӏашвдахӏвыргӏатӏ. Спасибо вам за сегодняшний урок. Всем желаю удачи, терпения и чтобы все двери перед вами открывались, когда вы выйдете из стен вашей школы. Йцӏыхъвахауата ажурналист шӏаква йдрыхӏазырыз авидео йадырпшыхтӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏцари абаза бызшва агӏащаквыжьра йгьи атшауацӏнарыхра йацхърыгӏуш апхьара сахӏатква абаза кытква рапхьартаква рпны йакӏвдыршауа йалагатӏ. Ауи згӏаджвыквцӏаруа Алашара жвлара адкӏылара унашва хъызцӏауа Эгьзакь Муса йакӏвпӏ. Ауат апхьара сахӏатква Къарапагва рапхьарта апны йшакӏвшауа хӏсюжет апны швапшы. Ноябрь мыз йгӏашӏарышвта Къарапагва апны асабиква цри бызшвала ачважвара йъазырбжьауа апхьара сахӏатква акӏвшитӏ. Араъа йгьгӏвуам, йгьапхьум, йчважвауа тшадырщцагӏвацитӏ. Асабиква арат апхьара сахӏатква швабыж йыргвапхитӏ, йрызгӏашыкъпӏ. Йауа ухӏварыквын, атшыбжьараква хъвмарра квпшыра йтата акӏвпӏ йшакӏвшауа. Ари ачважвара апхьара сахӏатква хӏара ноябрь 8 хӏалаган. Йшазызбауа, асаби йыбызшва йапхъахауата йыргылара атахъыпӏ. Урышв бызшва йшидыруа апшта, ну, йцри бызшва, йыбызшва йапхъахауата йыргылара атахъыпӏ. Сара йшазызбауа, йатахъыта асабиква йырцхърагӏитӏ, йахӏахвырквын рахӏа темаква, ауи ачвапшыраква, ахъыт ахьыз, сынхква абадырра, ахъвмарга рыхьызква, атгӏачва, ан, аб, ауат хӏырдыртӏ. Йшазызбауа, йатахъыпӏ. Ари ачважвара апхьара сахӏат апны йрымаджьащахъвата апхьара сахӏат ачӏвыйа хӏшврычпуш хӏва зны мультикква хӏапшитӏ хӏхъвмаруа, йыргвапхитӏ, хъвмаррата йгӏацауа хӏхъвмаруа акӏвпӏ йшхӏырдыруа. Сара апхьара бзи йызбитӏ, абаза йсырдырныс йсгвапхитӏ. Топ, кӏьанджьы, бель, пщырхӏахвыц. Абаза бызшва йасырхӏвауа араъа йгӏаздыртӏ. Арат апхьара сахӏатква згӏаджвыквцӏаруагьи Закь Муса йакӏвпӏ. Адгалра ауысквагьи зхъвдаквцӏараз Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвчва ракӏвпӏ. Арыпхьагӏв Рыста Фатима йгӏалрысабапуаш арбага цхърагӏагаква асабиква рджьащахъвара злахъылкъьалуаш зымгӏва лара-лара йгӏалаутӏ, йагвынлыргӏвытӏ. Ауат зымгӏва сара йгӏасауамца ахьызква тазгӏвыхуа сара зымгӏва йсчпитӏ, тшасрыхӏазыритӏ. Йыргвапхадзахуагьи ауи алото йахьчӏва йшвхӏырбаз ахъвмарща, апеременаквагьи хъагьи, тшанырпщуагьи хъагьи ауашма, Фатима Муратовна, хӏхъвмар рхӏвитӏ. Йшазызбауа, ауи ажваква майрата йдырдыртӏ, уже, ну, йырдыритӏ, ауи лото хӏгӏадзахъвмаруаз йыргвыныркӏылтӏ бзита, йыргвапхадзитӏ ауи. Хӏалагагӏвацатӏ, хӏапшыпӏ йшцауа, ну, уже рахӏа йчважвауа хӏчважвитӏ. Окружающий мир апынгьи йауашма абазала йгӏасхӏвапӏ рхӏвитӏта ауаса хӏалачважваквитӏ. Йаргьи рахӏа бзита йчважвауа ркӏарчкӏвынквагьи кӏыдхӏцӏитӏта, йыргвышхвитӏта щта, конфетквакӏ йнднарауа абазала ауаса йахьчӏва хӏа хӏчважвуштӏ, Фатима Муратовна, рхӏвитӏта ауаса тшазгӏабжьитӏ. Асабиква абазала йапшым апкъыгӏваква рыхьызква, ачвапшыраква, аласхӏвараква, рансимшчважвара йшалазлуш апшта рхӏващаква, рбыжьгащаква тшдрыщцитӏ. Агвагвыщква гвадз рфитӏ, ацгвгьи ауат йырпшитӏ. Ахпа гъагъа агъныла йагъызуа Сухумса гъыз акӏвын. Кӏвальчва, марачӏыгъв, ражь, чвапщ, рабджьа, хъвачва, удзышва, къапщы, шкӏвокӏва, хьапщ, чӏыгъв, ражь, аквыршва. Йгӏадзынгылуа ахвыцква абазала йчважвауа тшадрыщцарквын, абызшва гӏахчара ахькӏьала чӏвырхъа дукӏ атахӏтӏта йпхьадза йауаштӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Каждому блюду свой соус «Байсад». «Байсад». Бесконечно вкусно. 585 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотой подвес с бриллиантом и изумрудом всего от 4680 рублей. Лучший момент сейчас. 585 золотой. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка «На кругу». Город Черкесск. Торговый центр «Смирнов Мебель» представляет ведущие бренды России, Белоруссии, Турции, Азии. Огромный выбор, высокое качество и цены вас непременно порадуют. Примите наши поздравления с наступающим Новым годом и Рождеством. С удовольствием дарим вам реальные скидки 15 и 30%. Ждем вас по адресу: Черкесск, улица Энтузиастов, 21. Скидки действуют до 14 января. Подробности у продавцов торгового центра. Чавыча, семга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 20 по 23 декабря с 9 до 19 часов в Доме предпринимателя, Черкесск, улица Горького, 8. Леша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача — защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьям мобилизованных, и поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно ну очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов, грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Арат амшква хабар нашхыйакӏ гӏахӏадзатӏ. Абзазара далцӏтӏ анхара аветеран, сквш щарда хӏреспублика радио анхара йазтыз Хӏаратокъва Муъаяд. Ауи йцынхакваз, йъачӏвагӏа дазъазата, йажва дазцӏабыргта, ауагӏа дырзыхъта акӏвпӏ ргвква дшгӏатахаз. Абаза уагӏахъа хӏыхъазла ауи лдзгӏара дута йалтӏ. Муъаяд йгвыквшара ашӏастӏ, ауаса йнапӏы йыцсыз дыздынхалыз абыжьква апленка йъадзану ауи хатӏ бзазлуштӏ, йаргьи дыздыруаз зымгӏва йхъмаштылра апхата ргвква йтазлуштӏ. Къарча-Черкес Республика сквшышвкӏ анахъыцӏуа алъахан йаквшвауата Черкесск апны рыцӏа йдузлуш амаджькыт агӏахътӏра акӏвшатӏ. Ари агӏахътӏра акъала абзазагӏвчва рыхъазла гвыргъьахъв дута йалтӏ. Ауаъа йгӏадрайгватӏ СКФО-ла Россия Федерация Президент йполпред Чайка Юрий, хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид, Лагъь Кавказ йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏыз адинныкъвгагӏвчва, датшагьи щардагӏвы. Амаджькыт агӏахътӏра йазынархаз агвыргъьахъв йалан хӏреспублика абзазагӏвчвагьи. Чайка Юрий йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ Лагъь Кавказ амсылманква зымгӏва рыхъаз ари квта дута йшалуаш. Темрезов Рашид йгӏайхӏватӏ йащтагӏайуата Черкесск апны ареспублика мадраса аухвара шырмураду. Амаджькыт анхара ъаджвыквнацӏауа абзазагӏвчва зымгӏва рыхъаз магӏны ду амапӏ. Амаджькыт агӏахътӏра йазынархаз агвыргъьахъв далан Абаза район ахъада Апса Анзор. Уахьчӏва ауи студия дхӏасаспӏ. Анзор, уыщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ хӏстудия апны угӏабарныс. Йапхъахауата йгӏахӏаухӏвра стахъыпӏ ари амаджькыт ауи апш йдута, йпшдзата йъагӏахъыртӏыз хӏреспублика абзазагӏвчва, акъала абзазагӏвчва рыхъазла магӏныта йаму. Хӏкъраль апынгьи аунашвачпагӏвчвагьи, ареспублика аунашвачпагӏвчвагьи швабыжта магӏны ду азырбитӏ. Уахьчӏва ацӏасква гӏащаквдыргылхитӏ, адин, акультура швабыжта магӏны ду азырбитӏ. Йаргьи уапшырквын амаджькыт пшдзаква Чечня, Дагестан, Москва апны ага зджьарагьи йгӏабатӏ ауи апшу ауыхвара пшдзаква, амаджькытква пшдзата йшырчпауа. Хӏаргьи абар азаманла тӏакӏв щарда йырчпазтынгьи, ареспублика рыцӏа йхъаду амаджгьыт Черкесск город апны абарат амшква йгӏахъыртӏытӏ. Ауи ареспублика юбилей сквшы 100 йнадзитӏ ари асквш, ауи йаквшвауата ауи амаджгьытгьи гӏахъыртӏытӏ. Швабыжта зымгӏвадзугьи хӏайгвыргъьатӏ, уагӏахъата йту зымгӏва, амсылманквагьи арахьарат адин нкъвгагӏвчвагьи хъагьи швабыжта щардагӏв аъан. Швабыжта пшдзата, швабыжта йаквнагауата ареспублика ахъазгьи, Черкесск город ахъазгьи адуралагьи апшдзащалагьи ауацӏалаквагьи апахьквагьи хъагьи шаныргӏалу швабыжта йпшдзата, йнархъата йнадырдзатӏ. Ауи апхъапхъа аразыра ззыхӏхӏвара хӏтахъу абар ари ареспублика ахъада, ауи йыцынхакву ахӏаракьатчпагӏвчва, ауагӏа зымгӏва, йацхърагӏа зымгӏва аразыра, Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏвагьи. Ауи абар ари рыцӏагьи йгӏадрыласын абари ари асквш йгӏахъыртӏытӏ. Ауи закӏыта йгӏвбахауата, ауи йгылаз амаджгьыт хвыц йгьаквнамгахуазтӏ, ауагӏа гьгӏвнамшвахуазтӏ, йгӏапсун, аджьумгӏаква, агӏид намазква рпны йайззитӏ, намаз рчпитӏ ашӏаква, ужвы щардагӏвы цитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс ауаъа данцара асхъан дачӏвызлакӏгьи закӏыла дахӏвитӏ, йгвакъвпра тширтынчитӏ, абар адин гӏахъынхӏвыхын щардагӏвы йцитӏ. Йаргьи амсылманква рыхъаз аджьумгӏа ачпарагьи агӏид чпараквагьи дачӏвызлакӏгьи дызгӏвадата даъазтын, дзыцауата даъазтын борчта йыквпӏ. Ауи хӏатырла амсылманква зымгӏва швабыжта хӏайгвыргъьатӏ ауи гӏахътӏыра дута ауи апш йгӏаншаз ари асквш апны швабыжта йхӏгвапхатӏ зымгӏвагьи. Ауи маджгьытпӏ, ауаса ауаъа намаз чпара йгӏадгылуа акӏвымкӏвагьи ауагӏа агвыргъьахъвквагьи ажвлара уысквагьи агвындыргӏважв квтата амсылманква рыхъаз йалуаштӏ, гьама, йшпаубауа уара? Ауи щта йшысйухӏвушызтын исламский культурный центр зшва республика зымгӏва рыхъазлагьи йаъапӏ. Ауаъа щта ажвлара уысквагьи гӏащтӏырхуаштӏ, абари апшу анкъвакъвраквагьи Къвыръанлазтынгьи датшалазтынгьи ауи апшу ауысквагьи йакӏвдыршуштӏ анкъвакъвразтынгьи. Ауи апшква ауатква рыхъазлагьи йнархапӏ. Ауаъа апны ахъацӏаква рыхъаз, апхӏвысква рыхъазла ауаъа йаныргӏалпӏ йалыхта намаз гӏаучпуш медресе амазлуштӏ, йхӏватӏ аимам, уацӏыхъван ауи апшу анархараква щардазлуштӏ. Йаргьи агород Черкесск ахъазгьи швабыжта йпшдзапӏ ауи апш маджгьыт ду гӏахъыртӏыз, ауи сугӏата ауагӏа рыхъазлагьи йгӏарчпаз ахъаз швабыжта угвы йгӏанартӏатӏитӏ, йгӏанарыпшдзитӏ ауи апш маджгьыт пшдза гӏарчпаз ахъазла. Закӏыта амсылманква рыхъазгьи арахьарат рыхъазгьи къарукӏ гӏауыланацӏузшва йызбитӏ уаргвыргъьауата. Ауаъа йаныргӏалызлуш амадраса йара асабиква запш ныбжь ауаъа йца-йауаш, йыздрыпхьуш адингӏваца акӏвма, момкӏва ужвыгьи кӏара акӏвма, ауи тӏакӏв гӏахӏауымхӏвума? Ауаъа йшырхӏвазла асабиква йалыхызлуштӏ. Рыцӏа йчкӏвыну гӏалагата рыцӏа йнаскӏьахьакваздза ауаъа йалырхуамца ауаса йадрыпхьуштӏ. Адин акӏвымкӏвагьи апхъапхъагьи йсхӏватӏ, ауаъа йыздрыпхьуш агӏвычӏвгӏвыс чвгьарахара шйымчпуш, адин пшдзарата йгӏанахӏвауа зымгӏва агӏвычӏвгӏвыс йшйыларцӏуш, ауи зымгӏва адин пшдзарамкӏва закӏгьи шынкъвнамгауа, ауатква зымгӏва йгӏанахӏвауа ауаъа йазырбжьуштӏ. Абар йыжвбитӏ, ари йцӏыхъвахакву асквшква швабыжта ауи апш шварагӏварара гьаъахым. Хъвлапныла угӏагварцӏырквын зымгӏва лакӏкӏитӏ, аурамква йкӏкӏитӏ, заджвгьи дымшвауата йныкъвитӏ хъвлапныла, цӏыхквтадза йныкъвитӏ, тшпырщитӏ ауагӏа, уацӏыхъван рунагӏваква йадгылхитӏ. Ауыгьи абар ари йацӏыхъвахакву асквшква ракӏвпӏ йангӏаншауа. Ауи зымгӏва гӏазлыцӏуа агӏвычӏвгӏвыс адинла Аллахӏ данхъайцӏауазара, ауи чвгьара шихуш, гымхара шихуш ауатква йхъы йгьгӏанагуам, дачвпхащитӏ ауи зымгӏва. Агӏвычӏвгӏвыс амаджгьыт йцауа, згвы Аллахӏ дту, ауи акӏвпӏ дшаъу зымгӏвалагьи. Ауи хӏатырла абари амаджгьыт ду йхъыртӏызгьи ари агород апны ауи йацхърагӏушта агӏвычӏвгӏвыс мысылманагӏа йылайырцӏуштӏ, адаб-намыс нкъвигауата ауи йацхърагӏушызшва йазхъахӏцӏитӏ зымгӏвагьи. Йауаштӏ, Анзор, Аллахӏ дузыразхатӏ заман уаута уъахӏзгӏайыз, амаджгьыт ъгӏахъыртӏыз амагӏнгьи йауацӏыхта цӏолата йгӏахӏаухӏтӏ. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Абаза район акъады Апса Анзор. Ауыжвгӏанчӏви заман хӏпахь йгӏанаргылуа ашӏыцраква акытква рбзазагӏвчва хъара йымцауата йъану йраурквын швабыжта йтынчпӏ. Заманкӏ ащтахьла утхъахырквын апочта хъвшараква рпахь хачӏвыта йгылаз йапхъахауата асальам швъаква шынкъвыргуш акӏвын. Ателефонква гӏахӏрысабапуа хӏалаган асальам швъаква ргӏвра ашӏастӏ. Ауаса апочта нхагӏвчва ауыжвгӏанчӏви заман тшаквдыргӏапсын абзазагӏвчва йыртахъхуш уыс щарда дырхъйауа йалагатӏ. Къарапагва акыт абзазагӏвчва ансимшы йыртахъхалауа уыс щарда апочта хъвшара апны йырзагвныргӏвитӏ. Араъа свет, газ, датшагьи щарда арыхвква ршвырныс рылшитӏ, йыззыбжу рхвгӏа йауитӏ. Раньше почта занималась почтовыми услугами, это была основная сфера у нас: посылки, письма, бандероли. Апхъала апочта йазынархуа ауысква ракӏвын йалкӏгӏата йхӏчпуз: асальам швъаква, бандерольква аухӏщтуан. Ужвы ауатква ауаса йгьаъахым, рыцӏа щардата хӏызлу афинанс уысква ракӏвпӏ. Адзы, агаз, асвет рыхвква нахӏахвитӏ, аналогква, ГИБДД йгӏарыквырцӏауа акъвытква араъа йыршва йауитӏ. Агазетква, ажурналква рмачвацӏацӏар рыцӏа йтӏахсахатӏ. Ауаса «Абазашта» газет хӏбзазагӏвчва айхӏарагӏв йшацӏарцӏуш хӏащтапӏ. Ахӏбачва ауаса йгьтахым акыт. Чкӏвыныргӏа интернети телефонкви ракӏвпӏ ахабарква ъгӏатырхуа. Ага ауаса йаъазтынгьи сквша гӏадзапхьадзагьи «Абазашта» газет экземпляршвкӏ ацкӏыс ймачӏымкӏва йацӏахӏцӏитӏ. Ауи ауыс апны апхьарта асабигӏзарта администрация рынхагӏвчва бзита йгӏахӏцхърагӏауитӏ. Уахьчӏвала апочта нхара алкӏгӏараква тшырпсахызтынгьи азаман йаквыргӏапста ауагӏа ртахъыраква йрыквхта йаныргӏалтӏ. Трудности преодолеваемые. Единственное, вот. Ансимшы баргвырата хӏзынйауа зымгӏва йузырзахуш ракӏвпӏ, ауаса хӏынхаша хӏакъ рыцӏа йщардазарквын йауашын. Апочта нхагӏвчва айхӏара хӏыззынхауа абзазагӏвчва Аллахӏ дшвзыразхатӏ гӏахӏархӏвырныс акӏвпӏ. Хӏуыс бзи йыгӏбитӏ, ауи акӏвпӏ рыцӏа хъадата хӏыззынхауа. Хӏуагӏа бзипӏ, акыт хвыцпӏ, зымгӏва хӏабадыритӏ. Азаджв-азаджв хӏацӏагылитӏ. Гвыргъьарагьи нашхыйагӏвагьи зымгӏва хӏацыта йацнагӏдаситӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ йхӏварыквын йхӏызгӏашылыз агӏвычӏвгӏвыс. Ауи дхӏрыразызтын хӏара хӏыхъаз лыргвышхвагахитӏ. Апочта хъвшара Къарапагва кыт хвыц апны швабыж йатахъыпӏ, абзазагӏвчва йрысабапхитӏ. Почта йатахъыпӏ акыт апны, зынгьи рхӏвитӏта йнахӏхуаштӏ рхӏвитӏ. Почта йшпанухра атахъу йгьсыздырам. Ну, газет, алыгажв тажвква уже мачӏхатӏ, конечно, амолодёжь ракӏвпӏ йаъу. Ауатгьи хӏыргвынгӏвуа, угӏабазата схӏвитӏ, йшпацӏумцӏара атахъи. Са сгьабазам, са схъабардейапӏ. Вот, акъабардейква рацкӏыс абазаква рахӏа бзи йызбитӏ, акытгьи бзидздзапӏ, йхвыцугьи йдуугьи чвгьата бзи йызбитӏ Къарапагва. Йгьсыздырам, анхарта сгӏайызгьи гӏвымзкӏла сгӏайын абар уже 5-6 лет сынхитӏ, чвгьата бзи йызбитӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Адуней йгӏаквылтӏ зыхьыз бергьльыз айъазагӏв, агӏвычӏвгӏвыс ду Айсан Мухӏамад йынхара-бзазара йгӏарбагуа акнига. Арат асатырква рпны йапшым апечать гӏацӏщтраква йгӏарыншалыз агӏвыраква азкӏкӏыпӏ. Ауат зымгӏвагьи ззынарху Айсан Мухӏамад йакӏвпӏ. Араъа йгӏарбапӏ айъазагӏв йбзазара йгӏалху агӏаншара джьащахъваква, ауи айъазагӏвта йщаквгылра шакӏвшаз, хӏреспублика апны медицина йахъвдукӏ неврология нархара шгӏаншаз атурых, ауи дшауацӏнахуаз. Айсан Мухӏамад дгӏвычӏвгӏвыс датӏан, йгӏайыднагаллакӏгьи зымгӏвагьи гватра рызйыман, ажвапха йызгӏауан. Ауи зпсы дапылыз, дызцхърагӏаз ауагӏаква пхата ргвква дтазлуштӏ. Ари акнигагьи зынхара-бзазарала йшвапхаз абаза хъацӏа айъазагӏв йхъмаштылра йадамыгъазлуштӏ. Ужвы аспорт хабарква. 18 сквша йнамдзаз чкӏвыныргӏа рквтала хвитта абакӏрала Россия апхъагылара апны Къвапсыргьан Расул 210 зчакьуа гвып рпны йайхьхушыз дгьгӏарылымцӏтӏ. Арат анкъвакъвраква СССР-ла гӏатгара змаз абжьагӏвы Дзгоев Аслан йхъмаштылра йазынархата йакӏвшатӏ. Расул хынтӏ дабакӏын, ахынгьи азаман алымгаскӏва дшайгӏайыз бергьыльхатӏ. Аспортсмен дибжьитӏ Пшнатӏла Азамат. Черкесск абзазагӏв аспортсмен шӏа Кӏьышьмахва Руслан 2011-хауа, 2012-хауа асквшква ййыз ачкӏвынчва рквтала Адыгей Республика йахъыцӏуа сквшышв йазынархаз анкъвакъвраква рпны йапхъахауа агыларта гӏатигатӏ. Ауи кьыл 34 гӏазчакьуа агвып дрылан. Ауыла ахабарква йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал атшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа апхара 4 градускдза йхъалуаштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 6 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 5 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 5 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра цметракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа 4 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 6 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+.